Risibí e kordial saludo di un amigu Boyce Edmond Isidora riba djaluna bintitres di febrüari aki i ku e pas i trankilidat di Dios ta reina ku bo sta na unda ku bo sta andá rumannan. Nos ta bai studia. Nos ta bai studia awor ku mi a kaba di hasi mi orashon. Mi ta verwagt ku bo tambe ta hasi di bo ya ku nos ta bai tin un bon komprendementu kiko Dios ta bai papia ku nos riba djaluna bintitres di febrüari. E título ta Si bo sigui Den fe. Nos ta bai lesa Kolosensenan un 23. Kiko bo ta kere Pablo ke men ku keda para firme sin tambaleá den fe? Kolosensenan dos sinku i Efesionan tres diesshete tambe nos ta bai lesa. Kolosensenan un 23 ta bisa, Si di bèrdat boso ta sigui den e fe, firmemente fundá i stabil, i no ta wòrdu moví for di e speransa di e evangelio ku boso a tende, kual a wòrdu proklamá den henter kreashon bou di shelu i di kual ami, Pablo, a wòrdu hasí un sirbidó. Pasobra maske mi ta ousente den kurpa, sinembargo, mi ta ku boso den spiritu, kontentu pa mira boso bon disipliná i stabilidat di boso fe den Kristu. Pa asina Cristo por biba den boso kurason pa medio di fe i pa boso teniendo rais bon pegá i fundá den amor. Tin kuater diferente tipo di deklarashon, sí, na griego, kada un ku diferente matis. Esun ku Kolosensenan un 23 ta kuminsá kuné ta asumí ku e kondishon ta bèrdat. Ke men, Pablo ta enkurashá e kolisensenan ku e pensamentu ku en bèrdat nan lo perseverá den e fe. Manera Pablo pronto ta indiká, el a mira evidensia kaba di nan fe i firmesa, Kolosense dos sinku. No opstante, ainda nan speransa ta dependé di nan persistensia den e kaminda di e fe ku nan a drenta. E idea aki ta persistí ta nifikashon di e palabra griego tradusí komo sigui, Kolosensenan un 23. E ta usá pa e eskriba i fariseo ku a sigui eksigí un kontesta di Hesus tokante kiko mester a hasi ku e muhé gará den adulterio, Juan ocho, shete. Tambe pa Pablo ku a sigui bati na e porta despues ku rodeo rekonosé su stèm pero a lag'é na yabi i a kore bai bèk paden pa bisa e otronan. Echonan 12, 16. E ta usa pa Pablo tambe ku ta enkurashá Timoteo pa keda fiel na e instrukshon doktriná i práktiko ku el a duna, Promé Timoteo 4, 16. Aki, su nifikashon ta similar, ku eksepshon ku ta aplik'é na e kreyentenan en general. Manera nos lo mira den e lès di otro siman, Pablo ta preokupá ku e kolisensenan por persiguí kamindanan di salbashon basá riba tradishon di hende en bes di tene duru na e speransa ofresé pa e evangelio. Kolosensenan dos, ocho, 20 te ku 22 ta bisa, Mira pa ni un hende no kohe boso prezu dor di filosofia i engaño bano, segun tradishon di hende, segun e prinsipionan elemental di mundu, i no segun Kristu. Si boso a muri ku Kristu pa e prinsipionan básiko di mundu, pakiko, komo si fuera boso tabata biba den mundu, boso ta someté boso mes na e dekretonan manera no toka, no purba, no mishi, kualnan tur ta referí na kosnan destiná pa kaba dor di uso konforme e mandamentu i siñansanan di hende? E palabra ankrá ta referí na establesé un fundeshi sólido di fe i amor basá riba e Palabra di Dios. Mateo shete 25, Efesio dos 20 i tambe tres 17 di Efesio ta bisa, I áwaseru a kai, deluvio a bin, i bientu a supla, i a suta duru kontra e kas ei, i tòg e no a kai, pasobra e tabata fundá riba baranka. Ku a wòrdu trahá riba e fundeshi di e apòstelnan i e profetanan, di kual Kristu Hesus mes ta e piedra di skina prinsipal. Efesio ta sigui bisa, Pa asina Kristu por biba den boso kurason pa medio di fe i pa boso, teniendo rais bon pegá i fundá den amor. E palabra griego tradusí komo firme ta relashoná ku e idea aki, referiendo na un struktura inmovibel i, pa ekstenshon, na un kristian ku nada no por move for di e speransa di e evangelio. Kolosensenan un bintitres ta usa e mes un palabra den Promé Korintionan diesinku sinkuenta i ocho, para firme, sin tambaleá. Mira pa boso destaká semper den boso trabou pa Señor. Pasobra boso sa ku e trabou ku boso ta hasi den union ku Señor no ta en bano. Kontrali na e kreensia komun di un biaha salbá, semper salbá, Pablo ta bisando algu kompletamente diferente. Kiko ta bo eksperensia relashoná ku e importansia di sigui ehersé fe? Ke men, dikon semper bo mester hasi un eskoho konsiente pa hasi esei? Kiko lo pasa si bo no hasié? Amèn, amèn, rumannan. Esaki ta esun di djabièrnè bintitres di febrüari, si bo sigui den fe. Danki ku bo tjun, ruman. Danki ku bo tjun ku nos por a studia esaki tambe huntu. Amo a kaba ku e parti di mi, mi ta verwagt abo ta bin hasi parti di bo awor. Sali efo i kompartié ku tur esnan ku ta den nesesidat, pero ku tin un kos otro bou bo no por sali semper, mi a pidi bo pa bo share it. I mañana mañana nos ta sigui, nos ta sigui e mesun sheitu di tur dia i keda di tjun, pasobra kada un ta un. I no keda mi nada mas, nada menos, awor sí di despedí for di bosnan i te mañan ku Dios su poder.